Jane Cora, cúpla focal for parents and guardians. Timpeall an Tí, Cuid a Hain, Part 1. Cineálacha Baile. Orasán, Carván, Teachín, Teach Feirme, Brú, Óstán, Teach, Teach sa Ghluaiste, Seomraí agus spásanna eile, Áiléir, Balcón, Seomra Folca, Seomra Leapa nó Seomra Cuddalta, Seomra Bia, Gráiste, Gáirjín, Halla, Kishtin, Ceann an Staire, Ifig, Seomra Sugartha nó Seomra Spree, Póirse, Seomra Sí nó Seomra Sitse, Staire, Seomra Staidéir, Grianán, Seomra Fontais. Anois, déan cleachta timpeall an Tí. For more information, visit irishforparents.ie.